Eis Rubrik Chimiesexperimenter mam Här Pacella ass schonn am ganze Land bekannt. Dës Kéier huet sech eist Physiksdepartement zur Verfügung gestallt mat engem neien Experiment. Wärend dësem Experiment wëlle mir beweisen, dass Glas Stroum leede kann. Dofir gebrauche mir zwee eisen Neel, déi just duerch e Glasrouer verbonne sinn a soumat eise Stroumkrees ënnerbrach ass. Un dësem Kreeslaf ass eng Luucht ugeschloss, déi ufänkt mat liichten, soubal d'Glas ufänkt mat schmëlzen, also flësseg gëtt. A sou mer bewisen, dass flëssegt Glas Stroum leede kann. Soubal d'Glas awer duerchgebrannt ass, ass de Kreeslaf erëm ënnerbrach an d'Luut ass erëm aus. Wichteg, Dëst Experiment op kee Fall doheem nomaachen, duerch déi staark Stroumspannungen ass dëst Experiment liewensgeféierlech. Déi Pärel déi hei entsteet kann een op e Smartphone-Bildschirm leeën, dee polariséiert Luucht ausstraalt. Wann een duerch en zweete Polfilter kuckt, da kann een deen esou astellen, dass déi wäiss Luucht vum Schierm blockéiert gëtt an ee just nach déi Faarwen am Glas sichtbar mécht, déi bei der Verformung vum Glas entstane sinn. Hei gesitt der nach eng Foto vun der Pärel, déi bei eisem Experiment entstanen ass.